birthday. Hope all your birthday wishes come true. Love you. Hi Kyle, happy birthday. So legal age ka. Maling ka nga buwan-walen. Charot. Danggam na ni mama mo. Kaya stay ka lang, sino ka. Kung saan ka. Kahit kung saan ka ng mo. Ang balbaliwan di ay. Kasi in the first place, legit na kasanayan ni kanya. Kaya thank you kasi oray no hantay man nagpapatangay nal daw. Oray hantayo nga chat-chatinal daw. Istila na kami nga linipatan. Yupat nga nagkakaduan tayo, manipod jugbing tayo. Thank you kasi ginagawid ka ta bracket kami lahat at ibirok-birok kung magagayang yan. So, ayun, college ka, good luck. Kasi kaya mindset, college kami pa lang. Sige natin pag-alam with experience meals, guys. So, ayun, basta ingat ka lang kanayon. Danggam lang kanayon ni mamang birthday mo. Kasi amin yung bagbagan na talaga pero di lang pag may atam. Kaya di manang wala nga damang pasama ka niyang naman. So nga, nanggam na tayo bagbagan. Kaya happy birthday ulit, I love you. Serious yan ulit in December. Hoping. Happy birthday, Ate Kyle. Wishing you a year, health, happiness, and peace. Love you.